Pini nelitum Dongmukak Press Club ahin pen isi pherangke amei pedun nangkok alamthe abang lalo. Non malom isi audio clips ke-viral det apthak alamthe abangke EM Kambura Killing alangli ahin pen pherangke atum aphan kiputot pen karbok thap labangso alamthe aphuthak nelitum sitame charjulongsi ning dukpiklo. Athema alangli ahin pen kipudam lason henlo, media atum aphan ke terrorist atum asonsi non sai klembom labangso aphuthak kiningje pon dokok apotsi nelitum ning dukpiklo. Alangli ta inut four pillar of Indian Constitution labangso alam jongsi kachini abang phuklote lapuson ningjeje nangji apotlo. Athe nelitum pherangke angbong sitame anuttin si chokpetpo, pachinipetpo, quality jatvetpo pu lapu kali. Tame laso angbong pen komane jongsi akechokche aphan, komane akechokche aphan jongsi nangli jong ingtung pulo tangte nangli jongvet nangji, ba jongdak nangji. Nangli inut abangphu, komane abangphu na aphan nangli kipuji kangtung tahai mene pen angton apherangke atum aphan nangli lapuson kiningjeje nangji apotlo. Lasi nelitum labangso aphuthak ning duklo. Lasi eson nelitum ahin pen nangliphan isi kipu kangtung abang lalo. Pherangke atum an ke terrorist asonlo pu nangli konat pensi nang kejongdam pensi labangso alamthe kiningje ma, labangso aphuthak nelitum aphan angthek nangpaklang nangji pusi nelitum Dongmukak Press Club ahin pen ta nelitum kehang pon padunlo. Lasi nangli ahin pen peder dipin pen labangso alam klar nelitum aphan nangpipo pu nang si ning theponlo. Karbi Anglong Autonomous Council along EM kikhitang batai pho therok kikhitang atum ta dolo, ta puvoiphit sitame lapuson nelitum pherangke atum aphan nangkelang plot, nangkepusit, lapuson nelitum charjulongle pinlang lapen thekdam longlelang. Ta puvoiphit sitame nangli non het jong EM anghoi kangni dun pen nelitum pherangke aphan nangkelang plot, nangkepinrem, labangso ajakong nangli konat pensi kechelong? Langdam me lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhei Doctor Tuliram Ronghang alangli ningkan sirkep CEM do-etlo. Ta bonsitame alangli nelitum pherangke atum aphan ta nangchinghonpik, kesung keboi along sitame alangli nangrapdun, lapen Karbi Anglong nangli EM arpu kelongdun, lapen nangli keklem ke pherangke atum aphan kelangrem kepusit rat aphan nangli kanghon pon thekthe, lapuson a-ok adur tong nangli chibivel puma. Lasi nangliphan choningri-iklo, lapuson kevangji arni sitame la non eboi boi bhurdetlo, apotsi kevangji arni nangli chepakeng pon pen puthot Karbi Anglong apherangke aphan man piponpo pusi nelitum Dokmoka Press Club ahin pen choningri ponlo, kardom. Lapen nelitum Dokmoka Press Club ahin pen nangli EM akehai, nangli lamklar kachipi aputhak abang nelitum ning amasing samse ningduk chepaklanglo. Athe nangli inut Karbi Anglong Autonomous Council along EM anghoi kangni abang pulotangte lapuson kalidet nangji. Athe nangli kedamtang sitame lamklar kachipi do tahai po, bonsitame laso aputhak along lamklar kachipi abang nelitum ning amasing samse nangli rong ro kejui asonsi nangli kaningje. Apotsi nelitum ahin pen nangliphan choningri-iklo, nangli puthot labangso ok adur chelar pen nelitum kachinidam ateng pulotangte nangli akechokche thetan. Athe Karbi Anglong along apherangke do-an aphan nangli kelang plot lapen nangli nangkepusit, nangli kechokche thepiklo, apotsi nangli chikubirvek nangji, lapen nangli thek kaningje do media nangne, media adorkar ave, laso alamthe kipudam konat pensi nangli labangso ajakong kechelong ma, lapen nangli thek kipudam thu do media pulotangte neli jongjung chesengdetji pu nangli kaningje do. Tangte nangli jongjung jongsi media seng puvoiphit sitame nangliphan kaike amat nangkeroverji pu abangke pherangke atum abangke thekthe. Nangli jongsi kechok do pulo tangte halaso ahutsi nangliphan nangro chotji lapen rat atum jongsi kero nangji do pu alongsi pherangke atum abangke ro un chotji. Lasi kechokche along abangke nangliphan kaike amat ke nangrore. Apotsi nangli lahai alam, nangli pok, nangli ning aklong pen chematha pen puthot labangso alamthe aputhak klardak pen Karbi Anglong apherangke do-an aphan nangli kechokche chikubil pen aning pangsam thu nangji pusi neli labangso achatai pen nangliphan jongpon-ik daklo. Adim abang lalo. Non nangli lam ningje chokchedetlo. Apotsi nelitum nangli kedodunbom, mate nangli EM anghoi kangnidunbom la council ihum aphanta nelitum kipupon rappetji lapuson ke nelitum labang nelitum chokche. Lason thakthaksi nangli ta inut banghini aphan kipu kangtung ajoine tahai mene pen angton apherangke aphan keningjepon ke chokche pusi nelitum ahin pen ningjepon-iklo. Halo. Lapen ahoklo, nangli atumi alom lam klar tame nangli chipilo. Bonsitame laso alam klar kachipi ke nelitum asap nat ta nelitum ning kangsam avedet. Athe nangli rong ro kejui ason thakthaksi nangli lam klar kachipi asonsi nelitum thekpon longlo.